На всякий случай доккха ду ас. А? Автомат, я ванга. Ассаламу алайкум! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Дала барт цхьаъ бойла вайн. Амин. Назра, хьо вац? Че, земля? Акка. Я, шу хӀун деш? Я, машалла. Машалла. Я, хакенти, массанхьа могуш дуй ваша? ХӀинца дукха герзаш, шагӀан герзаш баш дукха цецбевлла болуш бу шуна вай герзаш гайша дона, цхьа харжам хӀума шун шайн? Харжам хӀума яра аша герзаш бина бохум ца хилар дуй? Шайн хӀур ду. Хьо. Мича билгала. Сесел. Ха. А? Чу ду, вай нагахь санна вай кийчам болуш дела. Я, селхана, хабар даийтинера вай. Дела маршалла хила. А? А? Ой. Ой, хьаял меттиг. Ну что, наверное, зайдём? Или как? Как удобно. Как вчера. Да, там внутри, чем там то трактор проехал, то машина проехала. Да, соберутся. Они, видимо, ждали и потом, ну, ещё поселись. Так, шева, век так, хава, зачем уже? Как раз на молитву разошлись старики в основном. Цхьа хӀума де. Шайн герзаш карахь дерш, меллаша герзаш охьа а дахкий, хьан дуьйна дахка шу дуккха а хилла. Шу герзаш карахь мел дерг кхечу хӀорш баьхкан тӀемалой боху, хӀорш кхетта. Маца юьрте харжам, шайн лаам харжам боху. Осай! Ца буй бахьийта? Хилар дац, хӀинца го хьуна, йохучу хенахь шун положение муха хир ву аьлча, аццахь шен мел верг герз айина вара хьуна, аццахь дуккха, налог дуккха ийза ма яц шун, хьуна тӀе яц. Яц бахьа, дуьтур дац. Дуьтур дац. Хенахь поза ма бац. Если хотите, говорит, мы их пока собирать будем, ждите. Да, они говорят, да. Женя? А если нет, чтобы время не терять, здесь всё равно мы здесь никакой вопрос мы не решаем. Так, кӀентий, алла дуал. Так, чтобы время много не терять, по-моему, у вас всё решённый. Если у вас так это самое, мы вас познакомим с представителями. И вопрос решим, давай побыстрее, наверное, разойдёмся. Так лучше, нет? Все за? Идём. Мама, чу вала, чу, кегий бераш, давай, шу чу вала.